Það var auðvitað byrlega þessi tóndagar sem að fiskarnir komu í kerfið. Það sést ekki á því beðið, það allt komið á kafi. Gróður. Þannig að fiskarnir voru að fá að borða. Gefum þeim mölin hamfræ. Fínu standi þeirra styrra. Vatnið alveg mjög gott á rauð, það ekkert nætrætt í vatninu. Nú, svo nota ég vatnið úr þessu búri til þess að vökva allt hérna. Það svona Nú Þetta alltaf koma hérna. Mikið af tómötum þannig að